mudungao harumwa zindziya za Chaîne Libre des Comores, amani na usalama na zimwendeleni. Pvani ritsidjipara harumwa ishandza sha roplan Shawani, baanda ili yamba urais wa uvamoja wa Komori, urais wa uvamoja wa Afrika, Al Imam Azali Assoumani, akodja au awaswili harumwa isiwa sha Ndzuwani. Mudjuwao ukamba urais Azali Assoumani katsukomba kakana udhwamana wa uvamoja wa Afrika, harumwa mwezi akoka mara mbili hunu Ndzuwani, be leo ili yamba avulwa zidhwamana zini, pvapvo udja Ndzuwani, mana zihazi zengedzeha, waye ho mabapvi, leo tsiani awaswili harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Awaswili hudja adje aone zihazi za Colonel Ismael, zilo amba nde asifanya harumwa igendarmerie ya Ndzuwani. Mutsidjuwa amba igendarmerie ya Ndzuwani, iyo ikusudiwa kabisa kabisa amba wawe ili amba ukauone gendarmerie ya Ndzuwani, ale na apvasa waisha utorongoa amba ini sede gendarmerie ya Ndzuwani. Iyo hazi ya Colonel Ismael, ili amba nde aifanya harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Iyo hazi pvanda mwana, yende mana urais wa daula ya Komori, Al Imam Azali Assoumani, adja akodja, adje adja zuru Wandzuwani, awapve mwono indji, baanda ili amba ripvitsi indji, kapara adja, adja towa mwono indji, na waye aone zihazi zilio amba nde zafanyiwa na Colonel Ismael, harumwa igendarmerie ya hunu Ndzuwani Mtsamdu. Risimweleshezani rimwambieni watukufu ila mande mudungao harumwa zindziya za Ahma Media Chaîne Libre des Comores hukamba mutru ili amba nde akodjuwa, wantru ili amba